Ka lawm. Atu kha vei lo Paul nih cawnpiakmi khamhnak nan hmuh hnu ah hin a cheukhat cu nan lawi cang rua dah ka ti. Khrihfabu chungah zeitindah nan hman la timi dawh tu kan cawnpiak la cu. Cu lo ahcun nan tlau kho. Mah kha ruangah kan van peh lai. Tu zanlei caan tiang hika hin lungsau tein Pathian bia i ruahnak, Pathian bia i hrawmnak ah nan van ṭhu i nan cungah lunglawmnak lianpi ka ngei timi kha chim ta ka duh. Cacawn timi le Bible cacawn timi zong hi a awlmi si lo. A cheukhat nan rian nan off ta. A cheukhat mah hi hrang bak ah tiin nan rianṭuan dingmi dangdang vialte nan chiah ta. Hika hmun te ah caan nan pekmi hi a sunglawi tuk timi kha hika hin van chim ta ka duh. Sisehlaw tuzing kan chimmi te kha pehtlai in kan van chim ta lai le atu hi nazi pakhat le cheu ka ngei la. Nali pakhat le cheu bak in chim hna ahcun thazing a ra dingmi nan tlawm cang la. Cu ahcun minute 45 hrawng hi kan van chim pah la. Minute 45 phanh bak ah kan dir la le exercise kan van tuah ta te la. Cun part 2 donghnak kha kan peh te lai. Le minute 45 a tling ah hin a tling cang tiah a kan chim kho tu nan um te hnga maw? Caan zoh hmang lengmang mi okay ka li a um hi. Okay. Kan i lawm. Minute 45 van kan zoh piak lai. Mah kha te kha van chim ta ka duh. Ma cun nanmah thut i ngaih rumro kha nan tha ba lai caah ka van chim lai. Ai fiang lomi nan um si nan dir lai nan chim lai. Ma cun kan pastor pawl kha vei lo an duhmi tete kha comment chim ve hna seh ti ka duh ngai. Cu tikah kan i bawm hna la le tutan tuzing ka chim ah khan vei lo atu hi vei ka chim dingmi pawl hi ralring ngai in ka um. Vei lo kan CBCUSA OS kha ka pu kha ra le mahi kong cu na chim hrimhrim la lo a ka ti cang. Kan pastor pa nih khan ka hin ah mai cu kan kong hi chim ti la seh a ka ti fawn le atu warning a ka petu an tam ngai cang le vei mipi nih nan van ka bawmh hau timi kha a van chim ta ka duh le tu zan lei kan kal dan te hi phundang tein kan van kalpi duhmi cu keimah rumro nih chimmi si lai lo i nanmah nih nan theih duhmi tete ka van in hal pah hna la. Cu tikah nan mitku zong hreu deuh lai. Cun bia nan van chim pah ve lai. Nan sin zong kan van cawng ve lai timi te kha van chim ta ka duh. Pehta duak ka tuhmi ka duhmi cu zeidah si ti ahcun tuzing i hruaitu kong kan chim cang. Hruaitu timi pa cu nu cu hodah si ding si ti ahcun goaltung a ngeimi sehchihmi a ngei i kalnak lam a theimi cu lam ah a kal i cu a kalnak lam ah khan mipi kha ai kalpi kho i cu vision tlinter ding ah hin cu mipi he a ṭuanṭimi si. Cu mipi kha a hramhram in a ṭuantermi si lo, a lemchawm si lo. Mipi hrimhrim nih cu goal tungpi phanh kha anmah thinlung nih an duh ve. Le mah kha kan chim tikah khan cu chim pah khan a biapi ngai i kan i ceihmi cu innchungkhur khar ah goal tung ngeih a herh zia. Khrihfabu timi le bang ahcun goal tung kan um lo a um lo ahcun khoika hmanh kan phan la lo timi kha kan chimh cang. Cu goal tung he pehtlai in vision timi kha kan chim i cu kong te hi a biapi ngai. Pumpak zong ah khan na nunnak ka nunnak ah vision kan nei hau. Kei hi ni khat khat ah mah hi ka si te lai. Kei hi million na ka si te lai. Kei hi sianginn ka kai lai, PhD ka hmu lai, hi rian ah hin ka tuan te lai. Kei hi professor ka si te lai, kei hi doctor ka si te lai timi a kan monghtu a um hau. Cu a kan monghtu cu kan vision pi a si hau. Cuticun pumpak cio an van kan mongh lai, innchungkhur kha an van kan mongh lai i Khrihfabu mongh tikah cun cu nih cun khoika tiang dah a va effect um lai tiah cun miphun ṭhanchonak tiang kha a va chuahpi dingmi kha a si. Cu ruangah kan chimmi hi a biapi taktakmi a si timi zong kha van langhter ta ka duh. Le cu kong zong cu tunai zong kha zeimawzat kan i chim, pakhat le pakhat bia kan i ruah cang, ka van peh rih lai. Zik Zekla timi pa nih zeitindah a chim ti ahcun chunmang na ngei ahcun ti. Cu chunmang kha a tak in na hmuh khawh ko la ti. Phundang chim ahcun vision na ngeih ahcun cu vision cu nikhat khat ah na hmuh lai. Goal tung na hmuh ahcun kalnak lam kha na theih ahcun cuka hmun cu nikhat khat ah na phan te ko lai ti. Mah belte zeihmanh chunmang zong a man lomi, khua zong a ruat lomi, ei, ei ding te, din ding te, inn te lo te, ka ngei ah za ko ti i ruahnak i a ṭhumi kan miphun ah kan tam ahcun kan miphun kan ṭumchuk la. Kan Khrihfabu ah kan tam ahcun kan Khrihfabu a ṭumchuk la. Pumpak ah cu bantuk ruahnak kan ngeih lo si ahcun patak te kan miphun hrangah bochan awk tlakmi minung hi kan tlawm lai. Hei zoh ko hmanh u law kan miphun kong nan ruah tikah kan Khrihfabu kong nan ruah tikah hi vawlei cung kong kan ruah tikah van ngaih hmanh u law zeidah kan ton tiah cun leadership crisis timi hruaitu ṭha kan ngeih lo a tlawm tukmi kha maka mipi nih kan ceih cemmi cu si. Kan miphun zong van zoh dothlennak kan tuah ti tikah kan miphunpi huap in a kan hruaitu hi dawkaw kan kawl cu. Aho nih dah hi kan zapi tein ai fun kho lomi a kan fun khawh hnga? Lungai rual lomi hei ho nih dah a kan rualpi khawh hnga? Tiah dawkaw kan bawh cu, kan hawl cu. Amah tal siseh, amah tal siseh kan ti cu. Mah kha kha kan miphun nih kan tonmi si cu. Cu ruah cun biatak tein cu goal tung ah a kan kalpi khotu hruaitu kan herh i Khrihfabu zong ah kan herh timi kha le zikzik la nih cun cu goal tung phanh ding ah goal tung kha na ngeih hmasa hau. Goal tung na ngeih si ahcun cu goal tung cu tinhnak tinhmi na ngeih si ahcun cu tinhmi lei ahcun na kal thluahmah ko lai, na phanh te ko lai tiah khan a rak chimmi um. Mirang holh in a van chimmi cu if you can dream it ti, you can achieve it ti si. Nangmah nih e tiah goal tung te seh chimmi te na ngeih ahcun ti ni khat khat ah cuka hmun ahcun na phan hrimhrim ko lai timi kha hika hin kan hmuhmi cu a si. Zeiruang dah ti ahcun cu vision kan ti tikah hin tunai kha kan pastor pa Jessica pa he kan chim le mah hihi tlawmpal te cu na hrilhfiah a ṭha la asilo ahcun a hlan lio biakam hlun lio i Pathian nih vision pek bantuk an ruah sual la tiah khan a ka ti le a si taktak cu. Vision kha a spelling zong ai lo viar cu mu. Le kan chim duhmi kha cu bakha si lo. A hlan lio ah Biakam Hlun chan ah Pathian nih hin mi sinah a mi hna sinah bia a rak chim tikah mang hna in vision hna a pek hna, a phunphun lam a hruai hna timi anmah mit hmuh khawhmi, kut tongh khawhmi bakin lam a hruai caan kha a um. Sihmanhsehlaw Biakam Thar kan van phan i biatak tein kan van zoh tikah Pathian nih cu bantuk mi a kan hruai ti lo timi kha kan hmuhmi cu a si. Hitin kan chim tikah ah tiah khan theology lei kha luh awl te. Hei ruat duh law Malakhai le Mathai karlak ah hin kum zeidah a karlak ah um kha? Atu hi ve lo holh hi kan thiam lo taktak maw si ko. Kum zali kan senior nih a kan bawmh cang kha. Kum zali um cu. Cu kum zali kha Bible thiamsang a cawngmi pawl nih khan silent period an ti cu. Cu kum zali chungah Bawipa nih ti a ho sin hmanh ah bia a ruah lo ti si cu. Le cu tikah Bawipa nih bia a chim lo ruah lo kan ti tikah tuchan ah kan ti tikah hin zum lo pungsan um hlah u. Mathai le Malakhai karlak bak ah dawk a um cu. Le cu ruangah cun atu ah kan senior pa hi Bible lehmi si tikah amah le bang nih chim sehlaw a thiam chinchin la. Cu karlak ah hin a cheukhat nih Bible ka ṭial timi zong an um kho cu. Mah khakha dawkaw rak cohlan piak si lo cu. Zeiruang tiah cun Pathian nih revelation timi phuannak langhternak cu bantuk kha a tuah lo hi karlak ah ti si cu. Le kei chim duhmi cu vision kan ti tikah khan cu bantuk piin ka, ka hmuh le ti kha a si lo goal tung te kha kan i seh chihmi te kha kan chim duhmi kha a si timi te kha van chim ta ka duh. Baptist tamu nih kan zumhmi cu AD 150 in cun Pathian nih lam a kan hruai dan hi cu bantuk chawnhbiaknak lei in a si ti lo, a fapa hmang lawng in a si cang, Bible hmang lawng a si cang timi kha mah kha fiang deuh in kan pommi cu a si. Le mai kong kha cu van chia rih usih. Mai kong chim duhmi kan zoh hna tikah tam ngai nan um le a dang tu kan chim la. Vision timi cu goaltung. Zeiruang dah vision hi a biapi ngaingai timi hi pali panga ka van chim lai. Zei pakhatnak ah vision nih cun ti khuazeika hmun dah na kal lai timi direction kha an pek hna ti. A vision gives us direction. Mah kha te kha khuazeika hmun dah kan kal lai timi kha. Le cu tikah vision statement te pawl kan tial tikah khan cu statement pi nih khuazeika dah a kan kalpi la timi kha a langmi a si hau. Makha pi kha hika dawh kan phanh te la le hitin dawh kan si te la cu timi muisam pi kha a langhter khomi a si hau. Le vision ngeih cu kan kalnak direction kha a kan hmuhter khawh, a kan langhter khawh ee ti. Pahnihnak ahcun vision na ngeih tikah khan ti na thiamnak a karh ti si cu. Zeiruang dah vision kan nei ah kan thiamnak karh hnga? Nan ruahnak va ka chim ve hnik u. Ah, holh holh cu kan thiam bak ti lo. Zeitin e? E kha a dik bak mi a chim. Vision kan neih tikah khan cu vision tlin ding ah khan he tiah kan i zuam. He tiah kan thluak kan chuah. Resource kha kan hawl. Tangka he seh tangka kan hawl. He tiah khan kan ṭan, kan thiamnak vialte kan chuah tikah khan kan thiam bal lomi zong kha kan van thiam. Kan thiam deuhmi zong kha kan thiam chin. Cu tikah cun kan thil ti khawhnak, kan skill kan ti la cu ability timi kan thiamnak vialte kha cu vision nih cu vision lei ah kan kal ruangah dawkaw a karhter ti si cu. Cu ruangah cu vision ngeimi cu nan ṭhangcho cuahmah la. Rian hmete si zongah, innchungkhur kha chungah si zongah, ṭhanchonak lam, thiamchinnak lam ah hin panh cuahmah hi a si timi te kha pahnihnak ah van chim ta ka duh. Pathumnak ah cun cu vision nih dakaw zeidah a kan pek ti ahcun focus timi target kha a kan pek. Vision bi kan neih tikah hin zeidang kong ruat kan duh ti lo cu. Zeidang kong na ruah ahcun mah kha cu nangmah hi na mumal ti lo. Zeidah lawh ti ahcun nupi na ngei hnu ah khan nungak dangdang na zoh bantuk kha lo cang. Vision timi cu nupi bantuk si le kan nupi lawng te kha zoh a hau cang timi kha langhter duhmi si. Kawl pawl nih an chimmi cu nupi ṭhit hlan ah cun vawlei cungah hin kan ṭhit dingmi nu hi ai dawh cem ti si. Ṭhit hnu bak ah cun amah tel lo vialte ai dawh ti si. Cu bantuk ruahnak cu nan ngei lai ti ka ruat lo mu. Le cu vision nih khan tinhmi te target te kha zohchih dingmi te kha sehchih dingmi focus kha a kan pek. Cu tikah khan khatlei kehlei vorhlei ah khan lam kan pial ti lo. Okay, mah hi zawn ah kan kal lai kan ti ahcun kan kal. Bianabia ah hin bawlung chuih hi Laimi nih cun kan thiam ngai, thei zong kan thei. Bawlung kan chuih tikah team nih um i team khat le team khat nih zei hi dah an i tinh? Goal shoot si ko lo maw? An zohmi cu zeidang an zoh ti lo cu anmah goal zong an zoh lo cu khat lei goal lo an zoh cu. Mah kha kha goal chungah zeitindah mah hi bawlung hi kan luhter khawh la? Mah kha dawkaw pahlei khat nih an i zuam i team kha team work thiamnak an i pass an tuah ni dawkaw mah kha kha focus timi an vision bawlung chuitu hna i an goal tungpi cu goal shoot kha si i a dang an zoh kho ti lo. A dang an zoh, a leng hna an zoh, preitat hna an zoh ahcun sungh ding kha tlau ding lawng kha a si cang. Cu ruah cun vision nih cun focus kha a kan pek timi te kha hika hin van chim ta ka duh. Cun vision nih khan ti kan ṭuanmi rian kha man a ngeihter ti si. Cu ruangah cun vision a ngeimi cu ningzak hau lo. Kan tuahmi rian te hi innchungkhur hrangah a hme men lai mi hrangah sihmanhsehlaw kan i tinh seh chihmi hrangah cun man Cu nih cun kan neihmi cu man a kan ngeihter. Kawlram ah hin kuiya zuarmi tete lamkam ah tampi an um hi aw. A cheukhat nih zei kan rel lo cu. Sihmanhsehlaw cu kuanzia zuarnak in taih inn ṭhaṭha hna an sak khawh cu. An i seh chihmi mah hi ṭha tein ka zuar ni khat ah hi zah man ka zuar lai i kum hi zah ahcun hitin inn ka sa lai lo ka sa lai ti in dawh an zuar cu. Kawlram tlun tikah manhana pawl kha interview va tuah te hmanh u. An i seh chihmi te kuinya timi cu minung mithmuh ahcun a te nau zeihmanh si lomi cu bantuk hna ruah ko na tein annih hrang ahcun man an ngei. An zahpi lo. Makha hrangah an dir kamh ngam, an dirpi ngam timi kha van chim ta ka duh. A donghnak ah cun zei a si ti ahcun vision nih hin hmailei ah zei bantuk kan si te lai timi hi a kan chim khawh chung. A vision can predict your future. Atu ah hin vision kan neih lo ah hin hi nu kum hra ah ICBC zei bantuk dirhmun kan dir te lai kan thei kho maw? Kan thei kho lem lo cu. Kan fale chan, kan mino le chan ah zeidah a lawh te la? Tuak, kan tuak ko na te kan tuak taktak lo. Cu bantuk hna dawh zohchih in vision pi kan nei ahcun cu vision nih dakaw ICBC hi khoika dah a phanh te lai tiah prediction timi chimchung khawhmi, hmuhchung khawhmi dawh a um cu. Mah kha ruah khan mah hihi a biapi tukmi a si timi te kha van chim ta ka duh. Hruaitu hna nih hruaimi hna sinah pek khawhmi laksawng a ngan cem cu mah kha vision kha a si. Kan pastor le nih hin an rian lian ngan bik pakhat cu hi mipi hi thongthum hi vision pi hi an pom nak hnga, an i fian nak hnga, kan kalnak hmun an theih nak hnga ti chimh, rel, vision casting tuah hi an rian cem bak a si. Cu si loin vision hal tik zongah hohmanh nih kanmah vision cio kan ṭhu thongthum si kaw vision thongthum kan nei la cu a dangmi lawngte pakhat si dingmi cu ruah cun hruaitu nih hruaimi kha laksawng a pek khawhmi cu cu dream timi vision kha a si. Hruaimi nih teh hruaitu kha zeidah kan pek khawh ve? Kan pek khawh ve mi um aw. Cucu zeidah si ti ahcun a kan pekmi vision pi tlamtling ding ah khan zeitindah ka hruaitu pa hi ka bawmh la timi kha kanmah hruaimi nih a kan hruaitu pawl kan pek khawhmi laksawng a rak si ve ai. Ni ni caan a zoh law hi conference tuah ding ah hin a kan bawmmi dawh nan tam tuk cu. Khi ka hnulei ah kan fanu le kan fapa le nih hin hi media vialte ṭuanvo an lak. A tang nan van ṭum ah hin Pu Henry te team kha an ṭhu le heh tiah an min kha an ṭial, an kut ṭial ka va zoh le kei le bang cu ka rel kho sai lo. Khat lei ah ka va kal le nubu pawl kha an au len ko. Nanmah hi pei ai, ai nuam cem nan si hi ka hei ti hna. Chim duhmi cu hi pakhat te hi ka hin ṭha te i cawn khawh ding ah dawkaw member nih hi kan i tinhmi Bible conference tling ding ah dawkaw tlinh ding ah dawh na kan bawmh cu. Mah khakha hruaitu nan pekmi laksawng dawh si ve cu. Mah khakha kannih Khrihfabu nih hin fiang tein kan i theih i cucu kan nunpi a hau timi kha hika hin tawi taktak tein van chim ta ka duh. Si ahcun hi vision he pehtlai in tlawmpal te theih ka duh, bia hal ka duh timi suainuai ka duh ve asilole chim ka duh ve keimah ka ruahmi ka chim ve la timi um ahcun pahnih pathum rong van i on ta hna lai. Nan kut kha va kan thlir piak u law. Ok, khi ka lei ah Pu Ceu Hlun sinah Jessica pa nih ai sawm fuh tuk hi tu hi. Biahal ding ah van sawm le tu hi vei lo. A voi thumnak ah kan pe ti la lo. Voi Atu donghnak si men lai. Vision ah hin kei ka ruah ning ahcun pakhat te khi si ding phun khi ka ruah. Bianabia ICBC caah hin keimah keimah vision cu website kan ngeih ka tiah keimah nih ka rak tuah ka rak ṭial i ICBC cu tlangcung i tlakmi khua bantuk siseh ti kha ka vision si. Hohmanh nih an la lem lo, a poi lo kha cu. Mah bantuk hi tinhmi pakhat te bantuk hi si dawh ah khin ka rel i atu kha a pengpa kan vision von ṭial tikah khan a tam ngai mah bantuk kha zeitindah a kal ning si. Kawlram cozah nih vision an ngeihmi cu pathum si khi mu. Naingan naingan do u di chet tong ya pathum si mak an vision si mak khan an kal zungzal ko. Mah bantuk pathum pali panga siphung khi ma si ma pakhat te dah siphung si. Na halmi ṭha tuk. Mah kha kan pastor pa he zong kan i chim kan tlawmpal te kan i ceih ve. Le atu i Mirang in kan vision statement hi a fiang ngai. Lai a van lehmi kha keimah nih cun amah hi tlawmpal cu kan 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 van ve lo deuh hau ko lo maw tiah khan ka hei chim i ti. Le na chim bantukin vision hi cu kanmah Khrihfa bupi huap in kan hei cuanh khawhmi a lian a hmet cungah khan vision statement kha a um kho. Thil pakhat te zong a si kho. Sihmanhsehlaw thil pakhat kha van hrilhfiah i ṭialmi zong kha a um kho. Zeiti si hmanh ah atu na van chimmi ah kan ruah dingmi pakhat cu statement kan ti ruangah khan statement timi cu it should be concise. Tawi nawn te si lai, clear, fiang nawn te um lai. Pathumnak ah easy to remember. Mi nih voikhat voihnih rel bak ah ai bahat khomi si la. Cu bantuk vision capture mi nih van rel i van theih khawh mah kha level tiang kan tial khawh ahcun a ṭha chinchin dingmi kha si. Le atu ah na van halmi ah khan clarity kan ti lai cu ti. Kanmah Khrihfabu kan ṭialmi zong hi mah hi nak hi fiang deuh in mah hi si ko ṭung ah fiang deuh in presentation van tuah khawhmi statement kha chuah khawh si lai tiah ka zumh. Dang nan um ti maw? Ah, kan Khrihfabu hi ve lo a ngam a ngammi an um pah la ka ti le an um lo eh. Okay, kan kan lead pastor sala zaangfahnak tein. Van pa ka lawm. A kei cu biahalnak le vun chim ve ka si loin maw? Oh. Pa Hlun nih a vun chimmi chungah kan vision statement kha a fiang set lo bang a timi kha Oh. kei cu kaa fiang ngai ko tiah ka vun chim duh. A fawinak bik cun dawtnak nih a monghmi Khrihfabu si lai ti kha si ko. Dawtnak nih a mongh mi a riantu si lai i kan hmaichanmi kan fale kha Khrih zumhnak a chantu a si lai. Kha si ko lo mei? Kan Khrihfabu cu dawtnak nih a ukmi, dawtnak nih a penmi Khrihfabu si lai. I cu Khrihfabu nih cun midang a rianh lai i mi caah rian a ṭuan lai i cu kan zumhnak kha kan fale techin fapar sin tiang kha a chantu kha kan si lai. Mah cucu a si. A fian lonak um maw? Okay. Vai lo, a fiang le fiang lo cu ka thei lo. Amah hmanh hi a kan fianmi a har ngai aw. A fawinak bik cun ICBC Khrihfabu cu dawtnak nih a penmi Khrihfabu a si timi kha kan hmailei pi tiang zong ah hin a luancia kum 20 le kan i tlaihmi kha si mu tu hi a tharpi kha si lo. Kum 20 chungah atu kan senior pastor nih a chim bantukin a kan hruaitu a kan mongtu le kan i sehchihmi cu dawtnak nih a penmi, dawtnak nih a hruaimi, dawtnak nih a monghmi Khrihfabu, Pathian mibu a si lai ti kha a si. Mah hihi aa lo ngai tiah ka ruahmi cu Martin Luther King Jr. nih khin a vision cu the beloved community mah bak kha si. Tikah mah he khan ICBC le Dr. Martin Luther King Jr. vision he aa lo dah kaw ti kha thei u sila ti kha vai a sawsawh si lo timi kha ka lawm ka lawm. A hnu lei ah pakhat. Atu kan pastor pa va chimmi kha dawtang nih mongmi Khrihfabu siseh timi kha Ultra ka tuan i Laimi nakin India hi Khrihfa si lai ne daw deuh hoi. Anmah ka dawtang nih mong nai Laimi cu dawtang kan mong ru lo tiah ka ruah hoi. I chim tu bu cu atu atu na vun chim kan ti. Vision kha innchungkhar in Khrihfabu in peng le tlang in Lai miphun tiang aa thawkmi si tikah khan Khrihfabu pakhat a ṭhanchonak ding khan tahchun mission le vision maw pakhat le pakhat a dawtnak vision maw tahchun spiritual le maw cawnpiaktu pakhat ne mu a herh bikmi pakhat cu um ko lai ti ka ruah. Cu Khrihfabu pakhat ah zei hi dah a herh bik lai ti nangmah cawnpiaktu pakhat ne mu mission le spiritual le mission le ka maw dawtnak nih mong mial maw spiritual le maw zei khi dah a herh bik tiah cawnpiaktu pakhat nih na hmuh ning te kha mah kha kan chim kha maw timi hal ka duh ka lawm. Kanmah vision statement ah hin keimah nih a ṭha taktak mai a herh ngai ma cu kanmah miphun he ai pehtlaimi herh ngai timi cu a ra lai dingmi generation kha hi zumhnak hi kan pek hna la timi kha a biapi ngai tiah ka ruah. Le kanmah pawl chan ah hin atu tu chun ah rami deuh hi kan chan ah hin kan Khrihfabu biakinn pi a khat ko na te khan kan fale chan ah te khat te hnga maw? Mah hi nihin ni caan ah zeidah kan tuah timi cung ai hngatchan la. Le curuang cu kan mah hi vision hi a dang pawl kha cu a van hrilhfiah ko kha pathum pali hrawng cu chungah cun mah hi zawn he cu kei cu kanmah especially immigrant church kan ti la cu ti ramdang in kai a thial i miphun dang kan si fawn miphun dang karlak kan um fawn kan nau kan fale nih le hika rammi nunphung tete an van cohlan lak fawn cu tikah khan anmah chan tiang hi nguh ding ahcun atu i kan vision kha a biapi ngai te ka ruah. Le cu ahcun cucu generation to generation tuah ding ahcun discipleship timi kha Matthai 28 tu zing ah Jubilee nih chimmi kha mah kha kan ṭhawn hau. Zeitindah kan fale disciple atu ah hin ruat u law kanmah kanmah Khrihfabu ah mino pawl statistic kan van lak pah i mino hi zeizat dah an i cawlcang timi kha kan Khrihfabu hoih in cun a tam lei kan si lo cu. Cu tikah zeitindah kan tuah la? Aho dah ra lo? Ra lomi zeitindah kan kawl lai i zeitindah kan luhpi lai i mah khakha discipleship program kha Khrihfabu nih kan ngei hau. Cuticun kan ngei ahcun atu chimmi generation timi kha mu mah khakha a biapi ngai mi chungah pakhat ka chiah. Okay. Jessica pa. Ve kha pa hlun kha ka sawm man ah lakphak ka dangh te hau lai ti kha ka vun cawh ta cia. Vision kong ah hin na vun kan chimh deuh ding ah a kan bawmtu si lai ti ka ruahmi pakhat. Ve leadership kong cawnnak ah hin ka professor pakhat nih ralrin a hau tiah a, a kan chimhmi pakhat ka lung ah hung chuakmi a um. Vision nan ngeih tikah kha vision kha nan i hmaithlak tuknak ah thil dang a biapimi nan philh sual lo ding a biapi. Cucaah cun vision nan ngeih tikah hin nan vision hi zeidah a si timi ralrin a hau ti khi ralrinnak pakhat a chimmi ka lung a hung chuakmi um. I mah cucu ha direct in pehtlai loin na vun kan chim deuh ah khin a kan bawmtu si hnga ma ti ka ruahmi cu tahchunhnak ah kan Khrihfabu nih vision kan ngeih tu ah hin kha vision kha zei can tiang dah kan i tlaih lai i kan tlinh caan khi a ri kan ser lai maw? Hi vision hi cu kum hra tiang siseh, kum 20 tiang siseh ti bantuk kha zeitindah vision casting tikah khin a caan umtu ning kha maw zeidah a lawh ti kha na vun kan chim deuh ahcun a kan bawmtu si men lai. Ṭha tuk. Si mah kha kha vei lo short term le long term timi kha pahnih kha kan ṭhen hau. Bianabia zultu ser timi hi chan chung ser si cu. Le cu bantuk kha long term ah kan chiah pin ah kan si ahcun short term ah teh zeitindah kan Khrihfabu chung kan ṭhancho khawhnak hnga timi hi pahnih te hi ṭhen ni a ṭuanzia kha kan thiam hau tiah kan ka ruah. Cuticun ṭhen i ṭuanzia kan thiam ahcun hmailei pi kan zohchihmi pakhat atu lio hrangah kan tuah dingmi pakhat timi kha um lai. Mah cun atu i Jessica pa nih kan halmi kong ah khan vision kong ah cun vision timi cu ai thleng lengmang mi si. Calling timi Pathian kawhnak belte cu an kawh hnu ah cun kawhmi si cang i ai thleng lo. Sihmanhsehlaw atu i saduhthah timi cu bianabia ah hin atu ah hin pastor thar a kan hruaitu siseh ngei usih law cu pastor pa nih bianabia ah mah hi te hi kan Khrihfabu hi cu hitin te kalpi usih ti usih law kan vision ai thleng kho. Bacun a hlan lio kan rak thok ka in atu tiang van zo u law kan kal dan tete kha vei lo stages kan ti lai cu step phase pakhat hnu pakhat tein ai thleng cuahmah mi kha kan hmuh. Le atu le bang ahcun zeitindah kan generation next generation kan focus la ti tiang kan van phan cang. Le he kei chim duhmi cu maka vision kha tulai kan chimmi caan in long term caan in kan thiahmi short term in kan kan chiah khawhmi a um hau. Cun kan thinphan lo dingmi cu mah hi vision hi ai thleng kho lengmang mi a si pakhat. Cucu hruaitu pawl he cungah ai hngetchanmi pakhat si timi te kha tlawmpal te van chim ta ka duh. Le okay ka hin pakhat. Atu nai kha a hnu lei ah nan thlir maw? Oh okay, sorry. Julie, Julie van dir ta seh. Siama Julie. Siama na ka ti ka lawm. Pakhatnak bik ah comment phunphai in siseh lawm cun feedback zong cun clarification ka ti le cuti keimah ka fian dan kha e ka palh sisia le na ka vun fianh ṭhan ding kha vun nawl ta kan duhmi si. Na vun thok ka khan vision ngeih lo si si ahcun leader si tlak lo ti khan na vun ti tikah khan ka lungchung ka vun ruah cam cu ICBC hi vision ngeimi kan si lo i kan pastor vialte rian phuah dih man hau hnga ti kha ka vun phan. Ka pa a peng pa vun dir i kan vun ngeih tikah khan ka hna ngam ṭhan ti. Ka hna ngam ṭhan. Ka hei chim duhmi cu keimah pumpak in na vun chimmi ka vun ruah tikah Khrihfabu chungah atu issue tampi kan ngeihmi cu buaibainak tampi meeting te pawl ah i sik hei timi mu thil hme tete lo na te a buaibai tukmi thil tampi khi um tikah kha bantuk vialte kha atu vision kan ngeihmi kha i fiang dih u si law kan i hrawm khawh si si ahcun issue tampi khi patient pita si kho hnga ma timi kha ka ruahmi kha si tikah te upama a khat lei ah ka vun ruah ṭhan rihmi cu si ti cun member kan si hmanh ah hin an vision hi kan pom le pom khawhmi si ma si lo timi tiang khi zoh ta hmasa khi a biapi hnga lo maw timi mu calo ah khan cun meeting ka kai zong ah an tuahmi paoh kha ka duhmi si lo sual si si ahcun silo le member ka si cang hnu cun vision ka pom cangmi si caah an tuahmi paoh kha ka lungtlin ding si ko hnga lo maw timi pawl kha keimah pumpak in processing ka vun tuah cuahmah lio kha si mah cungah khan a hmaan ma lanjang timi kha Na ruahmi hi a hmaan tiah ka ruah. A hman taktak le taktak lo cu ka thei lo. Le na ruah dan kha a hmaan tiah ka ruah. Zeiruang tiah cun bu paohpaoh hi vision nih a hruai hau. Kha chikkhat te ve lo cambuai kan tuah ta la. Cambuai si lo rian kan fial ta hna la. Tesla company nih an ngeihmi vision kha nan Google van tuah ta u. Kha nan, nan phone kha van chuah u law Tesla cu kan theih tuk ko kha aw. Vawleicung company paohpaoh vision ngei lomi an um lo timi kha van langhter ta ka duh. Bu paohpaoh kha Tesla nih vision timi kha van type tik u law mino pawl nih van kan bawmh khawh lai rang deuh in. Ka hmumi nih van kan chim hnik u. A hmumi nan um maw? Ah, okay ka hin. Okay. Kan rel piak hna lai oh. na leh lai mu. Okay. Van leh colh ko menang khol le na tu na si le. Tesla vision is to create a sustainable energy future through a complete ecosystem of electric vehicles, solar energy generation, and battery storage. Oh, kha. Na ma fiang ko lo maw? Nan fiang maw? Fiang lai. A tawinak chim ahcun Tesla nih ai zuammi cu electric kan hmanmi pawl hi kan hmanmi tam tukmi kha shawhchiah i zeitindah electric motor battery he mawnghmi hi kan ser khawh la ti si ko. Le cu tikah Tesla nan cawk tikah khan dasi rawn hau maw? Zoh. An tuahmi kha dawh an vision pi kha dawh an tuan an tuan hnawhmi si cu. Amazon ah rianṭuanmi nan um si lo maw? Amazon kha van zoh ta u zangfahnak tein. Ka van type ta u. Ka u siang siang nu van type me keimah cu rak ka zoh hlah. Kha Amazon kha van na hmu maw? Van kan rel piak ta u. Ding Nu nih hmuh ṭhan. Ah, okay. Amazon primary vision is to be Earth most customer centric company. Oh, kha. Vawlei cungah hin customer kong a ruat cem, anmah duhning tling dingah ai zuam cem company kan si la. Amazon ah hin thil nan cah tikah hin thlakhat a rau maw? Voikhat lebang tu ka cah le dawkaw, zing ka cah le zanlei bak phan cu ka khuaruah har tuk. Zo, an vision kha daw an tuah cu. Vawleicung top company zanga va zoh law vision a ngei lomi an um lo. An tuahmi vialte kha an vision he ai pehtlai viar. Cu ruangah Sayama Julie nih a chimmi kha a dik tukmi si cu. Cu ruangah tu chun ka chim cu kan vision kha kan caukpi chung lawng chiah awk ṭha lo. Kanmah pi lawng theih awk ṭha lo. Kan rian cu cu vision pi kha bu ning pi in theih hmin cikcek baihat cikcel cek mah hi dawk kan si cu mi nih kan zei be ICBC nan ruahnak nan vision mah hi si tiah ngakchia cem in upa cem tiang nih a chim khomi bu kan si ahcun maka step pakhat thanchonak lei ah kan panh cang. Sihmanhsehlaw kan theih lo tikah cun atu nai kan chimmi zeitluk tiang dah a van affect khawh ti ahcun khi a hmete tiang meeting kan tuah tikah zeidah objective timi zeidah zei ruangah dah meeting kan tuah te zong theih lo zei ruangah dah a zeipi hi dah tlinh dingah kan tuah ti zong theih lo nubu nih he rian kan tuan ti i zei hi me zo i tlin dingah kan tuan ti zong ai fiang lo mino nih cun he nan hei cawl len ai ti ka chim tikah kan sikmi hna si lo sikmi ka lo pah ruai tu kha mino riantuannak ding le zei ai pehtlainak um lo khan tuan awl te sihmanhsehlaw a fiangmi vision um ahcun cu vision timi umbrella tangah khan kan department vialte kha chiah i cu department vialte rian cu cu Khrihfabu vision pi kha anmah lei hoih in tlinter i zuam kha si. Le mah khakha Sayama Julie van chimmi kha ṭha ngaimi si. Okay, si ahcun kan um ti lo. Si ahcun Ah, oh, sorry. Na van clear-nak sau ngai cang. Oh. Se biachimnak ka van hmu ve ka lawm. Uh, keimah ka chim duhmi cu hi si. Kan senior pastor nih October ni ruk kum thong hnih le kum hlei kua rak ṭialmi kha Khrihfabu rak ṭialmi si a ti. Kan Khrihfabu ca i ka vision a ti. My vision for our church a ti. A rak timi cu kum hra ah innchungkhar ṭha ti si. Emah cun tutan Bible conference kan tuahmi ah hin a donghnak ah tu vision kong na kan cawnpiakmi he biakhiahnak tuah si lo long term vision si lo te short term vision ca bakin atu kan senior pastor nih a rak kan timi kha kum hra maw kum nga caan biakhiahnak tuah si lo ICBC nih kan vision statement ah i tuah hna si lo tiah a ṭha hnga maw ti ruahnak ka hun thawk ka lawm. Ṭha tuk. Ralringnak pakhat kan pek hna la aw. Live kan thlah hi mu. Kan Khrihfabu ko mi nih a kan theih viar la. Kha na van chim le a ṭha tuk. Kan van puaih ve la. Zoh law. Vision kan nei cu kan senior pa zong nih a van rel cang kha a rak ngei cu. Sihmanhsehlaw mah khakha Velo lawng nih a theih. Ka u chawn lawng nih a theih. Midang papo nih kan rak thei lo cu. Macun kan lead pastor pa zong nih kha kan nei cang. Makha cu bupi sinah kan chimmi si rua. Cauk chung zong kan ṭial cangmi si le ti. Sihmanhsehlaw a van rel le nan thei lo cu. Cu dirhmun hi hi conference hrimhrim cu cu dirhmun ah kan ṭhangcho hau. Nan ṭhangcho lo bak ahcun kei ka buai lai hi aw. Mah kha kha rianṭuan dan kha kan chim duhmi si cu. Cu ruangah khan kan chim kha hruaitu timi cu goal tung a ngei i cu goal tung ah a kalmi si lai. Cu goal tung ah cun a mi hna kha a kalpi khotu si lai. A hramhram i kalpi mi si lo. Kan mipi hrimhrim nih cu goal tung ah khan kal an duh. Cu kal duh ding ah dakaw vision casting timi kan vision kha rawl khaih in khaih hau cu. Mama pek in kan pek hna hau cu. Cu level kan van um hnu ahcun kan tuahmi vialte cu one direction, direction pakhat ah kan kal lai, kan ṭhawng lai, kan ṭha lai timi kha kan dam lai timi kha van chim ta ka duh. Okay, a si ahcun atu i kan chim cuahmah mi cu aho set hi dah Khrihfabu ah hruaitu si timi kha si cu. Le hruaitu si hodah si timi kha Bible ca chung ka van luh hlan ah hruaitu timi hodah si timi muisampi hi nan mitthlam ah hei cuang kho seh law timi kha dawh ka van duh ruangah hi tluk in caan introduction biahmaiṭhi ka van chimnak kha a si. A si ahcun biahalnak ka van nei lai. Aho hi dah kan Khrihfabu ah hruaitu an si? Pakhat nih va kan leh hnik u. Pastor, macun teh a dang pastor ti lomi nan um maw? Nan um ti lo maw? Tuchun ah khan Pu Ceu Hlun nih khan kannih Khrihfabu cu upa nih hruaimi Khrihfabu kan si a ti. Mai pahnih hi kan i pai hna la. Hi ka lei paohpaoh ṭhumi paohpaoh pastor nan si lai. Ka lei ṭhumi paohpaoh upa nan si lai. Mah kha te kha fiang ngai in bia kan i ruah hau tiah khan hika hin van chim ta ka duh. Mah kha kong he pehtlai in atu i cauk kan chuahmi te ah khan zeimawzat kan ṭialmi um i cuka zawn te ah cun tlawmpal te kalpi ta kan duh hna. Baibal Cathiang kan zoh tikah hin Khrihfabu hi zeitindah hruai si lai timi a tungtlangpi hi zeizong vialte pek a rak si lo cu. Baibal ca a kan pek cemmi cu a tungtlang ciahciah lawng kha si. Bianabia ah Timote kuat khat pathum kan rel tikah Titus pakhat nak kan rel tikah kan hmuhmi cu a tungtlang hi pathum hrawng kan hmuh. Pakhatnak ah zeidah kan hmuh ti ahcun Khrihfabu ah hruaitu timi cu ti pastor timi biafang hman a si. Pahnihnak ah hmanmi biafang cu elders timi biafang hman a si. Pathumnak ah hmang hmanmi biafang cu overseers tiah hmanmi biafang an si. Cuahcun zeidang a chungah kan luh hlan ah Baibal ah fiang tein Khrihfabu hruaitu he pehtlai in hmanmi kan zoh tikah hin hi biafang pathum te hi a si. Pastor timi le elders timi le cun overseers timi biafang pathum te hi si. King James nih cun bishop ti zongah overseers hi a leh. Le hi pathum min a pumi hi Khrihfabu hruaitu a si tiah Biakam Thar ahcun kan hmuh. A dang hruaitu hi an um lo tiah cun kan palh lai lo dah ka ti. Le mah hihi Bible ca hi chikkhat tein kan van zoh ta hau. Bible ca kan zoh tikah hin elders timi hi Lai Bible nih hin Khrihfa upa tiah kan leh. Le ka pa nih a lehmi ah hin zeidah leh nga theih ka duh ngai. Ka pa na kan chim kho hnga maw? Oh. Oh. Kha. Mai le bang cu a fiang chinchin. Atu i ka pa kha ka van hal i oh va kan chim ta rih tu nai na van chim mi revise oh. Ah hmanung bik i Bible kan revise mi ah hin Mirang holh i elders an timi hi Greek i presbyteros timi khi a si tiah kan ruah caah deacon si loin pastor ti leh ding a si tiah kan ruah. A ṭha tuk. Le a hlan lio i old version ah teh zeitin nan rak leh? Hruaitu upa ti si. Okay. Kan Lai Bible atu i Reverend Dr. David Van Bi nih a lehmi ah hin hruaitu upa tiah a leh caan um. Ma cu a dang paohpaoh ah khan Khrihfa upa tiah leh a si. Le Lai Bible kan i tlaih i kan i al la ti ahcun Khrihfa upa nih hruainak kha nan kan tei la. Sihmanhsehlaw Bible cu lehmi si tikah zeiti si paoh Mirang te zong van zoh ta hau, Greek te zong hi kan van zoh ta hau i sia Peter um lio si le kan van ṭha taktak. Mah kha zoh ta hau. Hera cu Kawl ca te zong van zoh ta hau. Le atu ah hin Ka pa nih kan senior nih a van chimmi a fiang komi cu revise ka van tuah tikah hin ti Presbyteroi timi Greek holh hi Mirang nih elders tiah timi hi cu elders timi cu pastor a si ruah pastor tiah kan leh e ti. Mah khakha keimah zong nih hin ka hna tla. Zeiruang ti ahcun elders timi a sullam hi cu kumkhua lei in upat awk a tlakmi lawng si loin zumhnak ah a puitlingmi, thlarau lei ah nutling patling dirhmun a dir cangmi tinak kha a si. Cun hika hin Greek Bible nih Presbyteroi tiah a timi hi Mirang Bible nih elders tiah a hmanmi biafang hi Lai Bible ah cun Khrihfa upa tiah leh a si. Cu ruangah cun a tangte ah hin notebook nan zoh ahcun Bible cacang tete kha van zohnak te kha ka tuahmi um. Peter kuatkhat dal nganak pakhat A ah kan zoh tikah Khrihfa upa hna tiah khan Lai Bible cu ai leh cu. Khrihfa upa hna, kei zong Khrihfa upa ka si ve bantukin kan nawl hna tiah khan Peter nih a chimmi ah khan Peter kha Khrihfa upa pakhat va si sehlaw a dawh. Sihmanhsehlaw Mirang in kan zoh ahcun cu Khrihfa upa timi kha elders tiah Greek in kan zoh ahcun presbyteros tiah khan leh a si. Kawl in van zoh ahcun a fiang ngai. Te o ti si cu. Kawl cu te o timi cu pastor kha si ko cu. Le mah ka kha hika hin kan Lai Bible ah hin tlawmpal te revise kan tuah haunak zawn tete ah hin mah hika zawn te zong hi ai tel tiah khan ruahnak ka ngei. Lamkaltu 14 23nak kan zoh tik zongah khan cu ṭhiamṭhiam kan hmuh. Zeidah chim ti ahcun Khrihfabu kip ah khan ti Khrihfa upa an chiah hna i ti thlacamnak le rawl ulnak he ti an i bochanmi Bawipa kut chungah khan an chiah hna ti. Zeidah hman Khrihfa upa ti cu. Sihmanhsehlaw Mara in kan zoh Paul nih dakaw kha khi khuakip ah hin elders kha appoint elders ti si cu. Presbyteros kha Betheroi kha tampi in rian pe hna u. Hruaitu upa pastor kha si. Sihmanhsehlaw Khrihfa upa tiah Laiholh in kan chimmi deacons kha a si lo timi te kha hika zawn te ah hin Bible van zoh ṭhan tikah felfai te kan zoh ṭhan tikah kan hmuhmi cu a si. Titus pakhat panganak kan van rel tik zongah cu ṭhiamṭhiam kan hmuhmi cu Lai Bible ahcun Khrihfa upa kha nan hun chiah hna lai ti. Greek kan zoh tikah deacon tiah diakonos tiah ai let lo presbyteroi tiah ai let. Macun Mirang ah khan elders tiah a ti. Kawl nih cun te o tiah a ti. Le cu ruangah cun Lai Bible kha a cheukhat cu Lai Bible lawng a rel i a ṭhangmi kan um tikah oziah Khrihfa upa nih pei Khrihfabu hruai ding a si ko cu tiah kan hei chim sual man ah nan mawh lo tiah keimah nih cun chim ka duh. Zeiruah ti ahcun ai leh ning kha cuticun dawh a rak leh si cu. Sihmanhsehlaw Bible a hrilhfiah khomi tete zeimawzat kan van um thluahmah tikah kan van hrilhfiah tikah mah hi ziah a rak si ṭung lo timi lungput hi cu kan ngeih a hau tiah ka ruah fawn. Cun hika zawn te ah hin van chim ka duh ka duh rihmi cu zei a si ti ahcun biatak tein hi Khrihfa upa tiah hmannak zawn tete hi a context kha zoh u law a taktak cu fian si. Bianabia Peter kuatkhat panga kha kan van zoh Peter nih keimah hi nanmah karlak ah Khrihfa upa pakhat ka si tiah Laiholh in leh si cu mu. Khrihfa upa pakhat ka si ve bantukin Jesuh Khrih min le a ra lai dingmi pennak mang in kan nawl hna ti cu kha nannih cu tu kha khal u ti cu. Zoh u law Khrihfa upa kha maw Peter nih tukhal a fial hnga? Deacons kha maw? Context kan zoh ahcun context nih a sawh duhmi cu aw mah hi tham cu tukhaltu pastor pa pe a chim duhmi si ko cu tiah zong kha ṭha tein Bible ca rel a thiammi nih cun hmuh khawh ṭhiamṭhiam dingmi dirhmun kha a si. Cu ruangah cun Biakam Thar vialte van zoh u sih law Biakam Thar ah Khrihfabu hruaitu timi biafang cu hi pathum te nih a van langhter. Pastor, poimen, Greek holh in, elders, presbyteroi, beteroi timi hi plural in hman si. Biakam Thar ah hin elders timi biafang singular i lehnak voikhat te lawng um. A tang a dang paoh cu plural si chim duhmi cu plurality of elders timi Khrihfabu hi pakhatnak tammi pastor nih hruai phung si timi hi Biakam Thar ahcun rak hmuhmi deuh cu a si timi kha van chim ta ka duh. Cun mah hi biafang pakhat hmannak kha kan hmuhmi cu si. Cu ruangah cun Lai Bible nih elders timi presbyteroi timi biafang hi Khrihfa upa tiah a leh lawng si loin Mirang Bible nih cun deacon Greek in diakonos timi biafang zong hi Khrihfa upa tiah hman a si. Le chim duhmi cu Khrihfa upa hi deacon tiah Mirang nih cun lehmi kha fiang tein kan hmuh timi kha ka van chim duhmi cu a si. Lai Bible a relmi caah cun deacon Lai in Khrihfa upa kan timi hi Bible nih pei hruaitu a si tiah a langhter ve ko cu tiah kan ruah fawi tein um khomi thil kha a si. Cucaah a cunglei kan ṭial cangmi bangin elders timi presbyteroi timi hi Laiholh in hruaitu upa ti tal ahcun kan leh a hau. Cuti si lo ahcun elders timi Mirang nih transliteration ti si le elders timi a biafang kha aw chuah kha amah kha elder tiah khan Mirang Lai aw chuah zong khan leh khawh ṭhiamṭhiam kha a si. Cuti si lo ahcun atu i kan senior pa nih chim bantukin pastor ti zong ah khan leh khawhmi a si timi te kha hika hin van langhter ta ka duh. Cun pahnihnak overseers timi King James nih bishop tiah a lehmi hi episkopoi ti si i zohkhenhtu tiah Lai Bible nih cun a leh. Le cu zohkhenhtu timi overseers cu pastor pawl an rian kha office pakhat kha si. Office pakhat si ko na tein hmanmi min tu kha pathum si. Baptist nih hin pastor timi biafang hi kan hman deuh. Sihmanhsehlaw Thika ram ahcun bianabia Southern Baptist Khrihfabu hna ahcun anmah a hruaitu pastor team hi elders board ti zongah a komi tampi zeimawzat an um cang. Hi biafang hi an hman. Sihmanhsehlaw Presbyterian nih hin hi biafang hi an hman cem kan ti la cu. Sihmanhsehlaw an hman ning zong kha phundang te a si ve. Le bianabia Episcopal pawl Presbyterian pawl i an min an pek tikah hin Bible ning tein pek dawh an rak duh cu. Cu ruangah Presbyterian timi hi atu i kan chimmi Presbyteros ti elders timi biafang in dakaw Bible biafang te an lak i min an i pek ve mi si cu. Ma cu Episcopal pawl zong kha tunai chimmi overseer timi zohkhenhtu timi episkospoi timi in lakmi kha si. Cu a sullam cu Khrihfabu kilkawitu, Khrihfabu tlangtlatu, Khrihfabu ṭhithruaitu, Khrihfabu zohkhenhtu tiah hi biafang te hi leh khawh cu a si. Le mah hi biafang overseer biafang timi kha cu hika hin Timote kuat khat pathum pakhat ah hin mi pakhat khat cu Khrihfabu hruaitu a si duh ahcun timi ah overseer ti kha hman a si. Le hika zawn ah hin cun Lai Bible lai kan hmanmi hi Khrihfabu hruaitu tiah khan hman a si. Cucu deacon a si lo timi zong kha van chim ta ka duh dih. Macun Filipi pakhat pakhat ah kan hmuhmi cu zeidah chim ti ahcun Khrih Jesuh sal Paul le ti Timote nih Filipi khua i a ummi Pathian mi nan dihlak Khrih Jesuh a zummi hna cu nan pastor hna le Khrihfa upa hna he ca kan i kuat hna ti. Hika zawn in nan pastor hna timi kha episkopoi timi zohkhenhtu hna pastor tiah Lai in kan leh i a dikmi cu a si. Hi kan van langhter ka duhmi cu Biakam Thar chungah hin Khrihfabu hruaitu timi cu zohkhenhtu kan timi overseers tiah Mirang nih an ti i Greek holh in episkopoi tiah timi cun elders kan timi presbyteroi kan timi cun atu i pathumnak ah cun zeidah si tiah cun pastor timi poimen timi biafang pathum hi kan hmuhmi cu si. Pastor timi biafang cu tukhal ti si ko. Tukhal ti a si i a rian cu Pathian turun, Khrihfabu hlamhruaitu, Khrihfabu rawl petu, Khrihfabu kilvengtu, Khrihfabu zohkhenhtu ti a sullam kha a si. Greek holh in poimen timi cu Mirang holh in pastor tiah an ti i Laiholh zong in pastor tiah khan Mirang nih an hman ning te kha kan lakmi cu a si ve. Cucu i a sullam cu turun tlawnnak ah zohkhenhtu tukhal ti kha a si. Le tunai ah tuzing ah kan halmi Khrihfabu hi aho set nih dah kan hruai lai tiah atu ah in hal hna ning law zeitin nan kan leh hnga? Ka chim i hoi man le ni ku. Pastor nih hruai ding si. Kan Khrihfabu i pastor nih a kan hruai maw? Hruai ko. Kan ṭha ngai si ahcun vei lo kan Khrihfabu bylaw hi ka rel rih lo. Ka rel ah cu khi vei lo keimah hi soisel ka hmang ṭung le ka ti le. Kha kan Khrihfabu bylaw a theimi hi ka in kan pastor le an um le ka hal la. Ka hal lai a phi tlawmpal te kan chuah hna la. Hitin kan chim tikah hikan online kan zohmi zong nih an Khrihfabu cio rak ruat ve hna seh timi ka duhmi si. Kanmah Khrihfabu tu he khan vei bianabia ka van chim duhmi cu si. Le Khrihfabu ah hin church chairman hi hodah si? Kanmah pastor kan si maw? Si lo ti. Church chairman hi a zeidah a ṭuanvo a dirhmun a si tiah bylaw le constitution ah kan kan tial. Nan nan hmah tha maw? Ha? Meeting hruaitu si lai. Macun te ma kha long maw? Kan kan thei ti lo ti kan thei ti rua lo e. Mai pastor nih cun vai ding si na te. Okay, kha a fiangmi cu kan duh ah duh lo ah chairman timi cu bu pakhat i a hruaitu kha si. Committee hmete kan ser zongah chairman timi kha cu committee i a hruaitu si. Mah khakha structure lei hoih in interpret ki kan hrilhfiah cu mah kha kal dan si. A si lo e siapa kan pastor le nih an si ko nan ti bu ko bu ah mah kha cu na le hmu nan hruai te ter hna. Atu ah hin a lenglei si nih Paul nih taza rak kan cuai seh law khoi ahodah khoi nan bylaw constitution rak kan piah u law nan lu bik pa kan tlaih la an ti ahcun mah khakha church chairman hi tlaih si kho. Zeiruang ti ahcun amah kha cu bylaw le constitution ah khan chairman timi min a pu ruangah a si. Atu rengreng ah kan chiat chairman um maw amah kong kan chimmi cu si lo mu ma hi. Vei lo hi vei Laimi sinah bia kan chim tikah hin koih hi kan thiam tuk le. Cucaah kan chiat chairman cu miṭha bak si le amah tein ai kuai la lo. Cu tikah ka hei chim duhmi cu bu pakhat ah hin cu chairman dirhmun kan tlaih tikah bianabia kanmah hi EC kan nei si ko lo maw? EC ah teh ahodah a hruaitu si? Ha? Chairman. Ma cun church council kan nei si lo maw? Church council ah teh ahodah hruai? Cucu maw pastor nan ti? Kan member hi pe nan rak hrokhrawl tuk hi. Biatak a duh lomi. Biatak pe nan ṭanh ngam lo hi. Tuchan cu revolution chan si aw. Le kei chim duhmi cu makha man kha a cung palang lawng kan van hal rih cu mu. Kha van zoh law EC zong ah church chairman. Ma cun church council zong ah church chairman. Bupi hruainak zong ah church chairman nih a kan hruai ko lo maw? Kan pastor le hi zei an tuah ne si ahcun hruainak le an i tel ti lo ti. Ah? Decision nan chiah taktak maw? Ve lo. Siapa lei. Siapa lei Utah mi si le amah to hal ka duh cu. Le kei chim duhmi cu kan ruah ṭhan hau. Kum 15, kum 20 chung kan rak um cang i zeitindah kan Khrihfabu hi hruai dan si Bible ca kan van kau i hi nihin Chin Khrihfabu tonmi ṭhithruainak van kan chim ti tikah cucu kanmah CBC USA chung i Khrihfabu dirhmun cu a si. Mah kha biatak tein kan i cawnpiak cuahmah kha tiah khan a har ngai aw. Voikhat cu upa pakhat a duh lo tuk le bia el kha a ka duh tuk. A dang el ding a thei ve bak ti lo a dir le siapa a ka ti hoi ka ti. Bible tham cu aw kum thong khat reng lo si cang lo maw a ka ti. Si ko ka ti. A si ahcun zulh hau maw a ka ti. Cu bantuk minung kha rak i ralring u Khrihfabu hrawktu ding si lai ka ti na le an nih an nih chuak tuk. Kei chim duhmi cu Pathian bia kha kan kau ve, kan kawl ve. Macun zeitindah kanmah Chin miphun Khrihfabu kan i hruai dan si timi kan hlathlai tikah Biakam Thar hi kan zoh ko ahcun Khrihfabu hi pastor nih hruai ding cu a fiang ko. A cheukhat Khrihfabu cu pastor dah vote an ngei lo cu. Kannih cu kan ngei ve lo si lo maw? Kan ngei maw? Ngei lo e. Kan Khrihfabu ahcun bia fak tuk chim ka duh lo. Midang Khrihfabu zeidah ka ti hna ka chim hna maw? E, pastor a thimi lawng te na si ka ti. Nuhrin covo zong lakpiakmi Kawlram cozah nih hi mah kha uar tuk. Phungji vialte kha ting thum renglo an um. Khrihfa hruaitu pawl kha a zoh tikah khan vawleicung nih ai pehtlaimi lawngte an si tikah Kawlram ahcun batayi lei i hruaitu paohpaoh me thlak lo ding, nai ngai i patat lo ding. Hi hna pawl an cawl ahcun ka lo la timi kha ai fiang cu. Mah kha kha hlah maw kan i cawn? A si ko si ti. A si ko si ti ko. Cu tikah biatak tein ṭhithruainak hi kan ruah hau. Khrihfabu damnak timi hi cu bantuk Paul nih Titus kha Khrih tikulh ah bia a rak cahmi te kha si cu. Kha Titus, Khrih tikulh i Khrihfabu ah khan ti, appoint elders ti, deacons a ti lo. Kha Khrihfabu ah khan hruaitu upa, elders pawl kha ti, rian pe hna ti. Khrihfabu kha ti, Lai ca va man a ningcang tein an hruai khawh nakhnga ti si cu. Mirang nih order ti a ningcang tein. Atu cu kan nih Khrihfabu ningcang lopi kan i hruainak a rak sau ngai cang hi te. Tuan deuh ka rak phanh lo hi cu a poi taktak si. Cu ruangah cun cu ningcang ning te khan van sersiam hi challenge bak a si. Ṭih zong a nung. Mah cu a cheukhat cu mah hi zawn ci cu rak kan tawngh hlah timi zong dong an um cu. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan hal dingmi cu Pathian bia nih Khrihfabu i ṭhithruainak ah a kan cawnpiak ning hin zeitluk in dah kan zulh khawh la? Silole zulh loin maw kan thiam ning tein kan kal la timi kha biatak tein kan ruah. Deacons kong kha hiti ka van chim ahcun van chim lo awk a ṭha lo. Deacons timi sullam te chim hlan ah hin atu nai ka chimmi elders timi, overseers timi, pastor timi biafang pathum nih hin sullam pakhat a ngei, office pakhat lawng a ngei. Cucu kan pastor le hi an ṭuan cuahmahmi an office hi a si timi kha hika hin van chim ta ka duh. Note kha nan zoh ahcun fiang tein nan van hmuh te lai i hika hin ka chim ti lai lo. Cun Khrihfabu bawmtu tiah deacons tiah kan leh dingmi hi hika hin a um. Deacons timi cu Greek holh in diakonos tiah kawh si i a sullam cu servant ti sal ti si. A sullam cu sinum rianṭuan ti si. A sullam cu vei lo restaurant ah khan vei cabuai hna fimtu hnawm te pawl a van Kawlram ahcun lapakti dawr ah khan kan ṭhut hlan ah taising kan tuah piak si lo maw? Tilum te dabu te an rak thlak si lo maw? Mam tuk minung kha diakonos timi biafang nih a sawh duhmi cu a si. Le tawinak in kan chim ahcun Laimi nih Khrihfa upa tiah kan chimmi cu Khrihfabu i khoi mi nih rian an ṭuan kho lomi kanmah nih sal sinak kan i lak lai i kanmah nih hi Khrihfabu rian hi kan ṭuan lai. Cu tikah Timothy kuatkhat dal thumnak kan van rel. Ma cun pakhatnak i pasarih, ma cun pariatnak in van rel tikah cun cu deacons timi Khrihfa upa hna i an sining le an rianṭuan ning zong um hawi ai. Le cu ahcun pakhat le bang cu annih cu ti hneksak hmasa an si lai ti si cu. Le Khrihfa upa kan thim tikah kannih cu hneksak lem lo si ko lo maw? A caan ahcun kannih Laimi ahcun Bible ca nakin dawh peng le sang ah kan buai cu. Tutan cu kannih ah mah hihi kanmah hniarlawn lei pahnih hrawng telh lo cu si kho lo ve. Kei hniarlawn ka si lo, mi bi khua cu ka chim ngam ve lo. Kan nu khua ka van chim la. Hriphi hi upa telh lo cu kan buai kho awh. Kan ruah ning hi dawkaw politics tuk i kan ruah cu. Zeitindah Khrihfabu pi hi Pathian bia ning in kan senior nih tuchun ah chim kha Bible in zeitindah kan ṭhang la ti kan vision pakhat a si timi kha mah kha a si ko ahcun zeitindah hi Khrihfabu hi Bible ning tein kan hruai khawh lai, kan cawlcang khawh lai, a ning a cang tein kan i hruai khawh lai timi hi biatak tein kan ruah caan si cang. Kanmah bantuk Khrihfabu cu mi tampi nih cuanhmi Khrihfabu kan si. Vawleicung Chin miphun vialte nih cuanhmi kan si. Kan bylaw hi an i lak viar cu. Bylaw zong hi ka van Khrihfabu ah cawnpiaknak cu hei kal kaw ka va zoh tawn ka va rel tawn ve cu. Lalpan ah mu. Ai khat mi lawng te ka khoi ka dan lak te va khan kan lak ti. Khoi tiah study tuah i khoi tiah a thiam deuh bik sawm i ti zong um lo. Pakhat le pakhat kan i lak viar kan i ku viar. CBC USA bylaw ah khan kan i tinhmi cu ti pali um. Mah kha CBC USA bylaw a hlami kha tinhmi pali viar an nei. Ai lo viar. Le pe a atu hi ve lo copy paste lawng te pe kan tuah hi ti khan ka ruah. Le cu ruangah cun Khrihfabu hruaitu timi pastor le Khrihfabu ah hin upa kan timi deacons hna pahnih rianṭuan dan kha ai lawh lo ning te kha hika hin van langhter ta ka duh. Cu pinah deacons hna nih rian an ṭuan tikah hin annih i an ṭuan dingmi cu a bik in zeidah a si ti ahcun pastor le bawmtu an si ti si cu. Cu idea cu lamkaltu paruk si ko rua dah paruk kan van zoh tikah cu idea um cu. Lamkaltu hna chan ah khan lamkaltu pawl kha he tiah Pathian rian an ṭuan tikah voikhat cu Greek miphun hna le Hebrew miphun hna numei ngakṭah pawl hna kha rawl an pek tikah he an si e cu e khai an ti tikah khan anmah kha cu hna pawl an zohkhenh tikah thlacamnak caan an ngei ti lo, thawngṭha bia chimh timhlamnak caan an ngei ti lo, caan tampi kha zohkhenhnak ah an hman tikah zeidah an chim? Ah, hiti cun kan si kho lo. Hi hna pawl zohkhenhtu dingah hin minung pasarih thim siseh, thlarau in a khatmi, a fimmi ti khan qualification zong kha a um colh. Cu hna kha cu bantuk numei ngakṭah pawl rawl petu pakhatkhat an karlak ah remlonak um ahcun khoi tiah tlangtlatu ah khan chia sehlaw kannih tu cu hi Khrihfabu thawngṭha chimnak ah, thlacamnak ah, cawnpiaknak ah hin caan tam deuh pe u si timi cu lio i apostles lamkaltu hna nih an rak ruahmi idea hi kha Khrihfabu van dirh tikah cun cucu deacons timi idea kha a si, ai pehtlai ning te kha a si timi te kha hika hin van langhter ta ka duh. Cu ruangah cun kannih Khrihfabu le bang cu ka khuaruahharmi pakhat um. Ka khuaruahharmi rumro ka chim ahcun ṭha hoi lo. Deacons kha pa lawng te kan si. Le deaconess kong kha ka chim te lai tiah ka ti le caan hman thaizing hna kan nei te hnga maw dek. Macun deacons tiah kan nei hnu ah dawkaw pa bu tiah kan nei rih cu. Si ko lo maw? Zeitin men nan ruah ning si? Zei hi dah an duh ning si hnga aw tiah hlathlai ka duh ngai. Mah hi nih hin a zei hi dah a va tlaih? Kan hruai dan hi maw a thli tein a hnulei in maw atu tan shui te pawl nih a hnulei in thri rak tlaih bantuk a tlaitu hna an um maw ti a ka ruahtermi a tam tuk. Mah kha an tuahmi zeidah a sullam si, zei hrangah dah an tuah timi pawl kha a ka ruahtermi thil ṭha si ko e, keimah pumpak a ka ruahtermi ka chim duhmi kha si. Cu ruangah cun minute 9 kan duh cang. Cu ruangah cun Khrihfabu hruaitu hi aho set dah a si kan ti tikah hin pastor kan ti ko si ahcun a hruaitu bik dirhmun ah hin pastor an um a hau. Kan bia kan hla sawhsawh in a ngah lo. Kan constitution le bylaw kha zoh i bia chim hau. Lungrethei in um hlah u, hmulsam tein dawh kan tuah ko la cu. Minute 8 ka ngei, biahalnak, bialehnak ka van on lai. Okay. Tampi kan i lawm na kan cawnpiakmi ṭha. I hruainak lei ah khan leadership lei ah kan van zoh tik ah khan atu church chairman ti bantuk lei dirhmun kan zoh tik ah hin kan i hruainak ah hin kan nih hi layman nih church chairman ṭuan si. I Khrihfabu i hruainak zong hin zoh tik ah leadership timi um management administrative lei khi um ve. Hi ah hin kan pastor te nih a kan hruai timi hi kei ka, ka, ka pom dan si ka kha leadership a si. Church chairman kan ti ah hin administrative lei tu khi a va si ti dah khin khakha a kal ning cang kha a hmaanmi si ko lo maw? Leadership kan timi ahcun pastor te kha spiritual le kan hruaimi si cang ko ah kanmah amah kha kan zohmi hna an si. Sinain church chairman layman nih an teimi cu administrative lei tu khi va si. Tahchunhnak ah meeting kan tuah tikah hei buai hna selaw challenge nak he va um selaw pastor nih khi bantuk level ah aa vai thlak tukmi zong kha a zoh chia hnga. Sinain layman dirhmun in kha bantuk kha manage a tuah tikah khan pastor te zong ca zong ah thadamnak tampi a um timi kha kei ka hmuh dan kha si. I a ho ho hruai timi kha a ṭha lo ṭha tanak kha si loin atu kan hruai ning hi leadership le management administrative team phun hi in kan zoh i leadership pakhat lawng kan zoh khan cun yes pastor te nih chairman zong cun ṭuan dih hau hnga. Sinain bupi i hruainak cun leadership pakhat lawng kal loin leadership and administrative tin a kal tikah hiti hin atu kan kal ning cang te hi a ṭha bik si ko lo maw timi kha pakhat ka hal duh. Macun pahnihnak ah vision timi kong kha na kan cawnpiak mi ah khan a ṭha tuk i vision hi kan neih tikah hin implementation timi hi biapi deuh a neihnak chel in hin hi bantuk implementation kan tuah tikah hin corporate pawl hna zong nih vision an neih. Hi bantuk vision an neih tikah hin an corporate chungah hin owner zong an um, cun manager, director, president zong an um dih ko. Sihmanhsehlaw atu ahcun process improvement ti bantuk te hna kha a tam tuk da consultation, business consultation te hna kha an auh hna i a thiammi pawl hna kha an rak i chimhter ṭhan i zeitin dah improvement kan neih lai ti bantuk pawl hna kha tampi kha a thiam ciami kha a thiammi nih an rak chimh ve ṭhan hna. Khi bantuk si tikah chat zong hi administrative lei in kan zoh tikah vision kan neihmi hi implementation implementation ṭha tein kan tuah kho maw? Kan tuah kho lo cun pastor lawng hi maw auh ṭhan in zeitindah process improvement kan kal lengmang lai timi hi a si hnga. Atu tiang kan kalnak ah hin leadership training kan tuah zongah background pastor lei lawng te kha auh peng kha si. Nain atu i secular lei in educated a simi pawl hna zong hi chat level ah rak luhpi in zeitindah hi bantuk process improvement, leadership, administrative le kan kal khawh lai ti bantuk hna zong hi kan ruah caan ah a za maw, a ṭha maw, Khrihfabu luh chungah luhpi ding ah timi hi nangmah na hmuhnak zeitin a si timi ka lawm. A ṭha tuk. Pahnihnak kan leh hmasa la. Mah khakha resources timi cu a phunphun hman khawh si. Ma cun kanmah atu religious background lawng in si lo in mu atu in a chimi corporate level pawl i hawi le komam tuk zong kha cawnpiak ah sawm khawh ṭhiamṭhiam kha a si. Le mah belte cu bantuk corporate level leadership te pawl, administration te pawl kan sawm te kan theih dingmi cu cu bantuk Khrihfabu bu kan timi le Khrihfabu si lomi bu i nature kan sining ai lawh lonak tam tuk. Cu bantuk hi pastor pawl nih an theih kho deuh. Corporate level ahcun annih cu Khrihfa si le si lo nakin zeitindah mah hi bu pakhat organization pi hi structure chungah kan luhter lai i cu structure i system ah khan kan ran la timi kha a dik ah kha si hnga. Le sihmanhsehlaw cu system pawl kha Khrihfa kan sinak he ai kalhmi tete um. Le cu bantuk tete kha zohchih in cawnpiak thiam ahcun a ṭha tuk lai tiah ka ruah. Le hi panik ah hybrid mu ka lei that mah belte as it is maipi va lak i hika cu kan ṭheh lai kan ran lai ti ahcun a uak la lo. Kanmah hlan ah hika US te pawl Khrihfabu nih mah an rak try viar cang cu. Cu ruang cu cheukhat Khrihfabu cu Khrihfabu an lo ti lo business organization a lomi Khrihfabu an tam tuk. Cu bantuk zong kha kan duh hlei lo. Kan i cu Khrihfa muisam keng tung i Bible ca nih tunai kan chimmi tete kha zoh bu i ai hruaimi tete kha si hau tiah khan ka ruah. Le mah kha te kha na, na chimmi kha kan leh khawh ko tiah ka ruah. Pahnihnak kha pakhatnak na van chimmi kha a dih a dik ngai. Le mah khakha Khrihfa upa tam u nih an ruah tawnmi thil pakhat si tiah ka ruah. Le kan van chimmi ah khan administration le pastor pawl cu leadership nan ti kha mu. Mah kha si tikah khan ngah ko lo maw timi kha a lo ngai. Keimah keimah ka hmuh dan a lo ngai. Zeiruang te leadership nan ti ko zong ah khan nan structure nih khan kan structure pi nih bylaw le constitution nih khan dakaw leadership an sinak kha a langhter khawh lo cu. Le bianabia kha leadership sana seh kan nih admin ti si ahcun cu leadership pi a langh khawhnak hnga structure kha kan remh ve hau. Macun administrative kha kanmah nih ṭuanvo kan lak lai kan ti si le mah khakha system kha kan ser ve hau. Pakhat nih administration administration kan lak la ti i cu ah cu cu nih hi khan leadership team kha a van uk i a van comment a van pek i a van hruai ding i anmah tel lo in decision na chiah kho lo ding a si hoi ahcun mah kha ruah ngai hau. Sihmanhsehlaw hika hin pakhat te ka van chim lai. Mah hi kan chim tikah hin Chin Khrihfabu hna nih hin administration, church administration timi hi kan i fiang lo tiah ka ruah. A cheukhat pastor zong nih hin atu na chimmi argument kha an chim cu. Kannih cu hruaitu sile anmah cu sile um ko seh hiti tein kal ko seh ti an ruah cu. Sihmanhsehlaw church administration administration timi ah hin admin le leadership then timi um bal lo. Admin a cawngmi nih ka chimmi nan theih, a cawng lomi nih nan theih lo. Kan hrilhfiah hna la tlawmpal te. Zeiruah te cu mah hi hrim kha dawkaw conference pakhat ah chim ning bantuk si cu. Church administration admin kan ti tikah admin tangah hin a tlawm bik thil panga a um. Admin kha admin pi ti a um lo cu. Administration timi tangah thil panga a um. Pakhatnak leadership hruainak he pehtlai in. Pahnihnak planning tuahmi. Pathumnak organizing. Palinak coordinating. Panganak staffing. Mah kha vialte sehpi panga ai mermi kha dakaw administration tiah kan auh cu. Cu ruang khan administration tattat leadership tattat timi kha church administration kaldan administration kaldan hi a si lo timi kha Khrihfabu tampi nih kan thei tawn lo macun kan confuse tawn timi te kha a um. Cu ruangah cun biakam thar kha kan zoh ko ahcun kan hruaidan hruaining kan structure bylaw kan zoh ṭhan hau. Nazi pali si cang kai lawm. Thazing ah kan i tong ṭhan lai.